Kase Hompara mazé hudú moijjé dé, Busidong, Ratídong, Moundó, ar dase Saittué, hé saittór mazé asé manúic zeçé zeçé niki moijjé, hínor list asé, héçe asé. Bout din toó mobáil sippí behar cómoi félai di, azi ekkán endilla ham gorí, mobáilor mazé ze hammán loiyaré fura Ruáingaye cúk faibó, ziín niki Arkanor mazé asé. Añára dase bidece bidece zaigói baade dase Arkanor mazé hondilla hálot solodde yían dase kissú maincóttu zana nái. Onorá e bídiyo hámaka cíyar goríba, zudi cíyar nógoró ói tákile mui onoráre zibonor mazé maf nodim. Assalamu alaikum, ken asó onorá? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya e bídiyo especially bana zadde ziín niki mor báiyain mobáil use goróde asó, zidúkkun Ruáingar bútore mobáil bebohár goróde manúic ókkol asó, e bídiyo onorálla bóli bana zadde. E bídiyo hámaka cíyar diba, hámaka cíyar diba, hámaka cíyar diba. Héndilla óile añára main hotá mazé zaigói, añár main hotágan óilde yían, íba niki Rohingya FWMN Repatriation Committee asé. Híbar torfóttu asé Facebookor mazé ekkán hagos tula giyé, ze hagosánor zoriya fura Arkanot asé dé manúic cíne cánti faibo. Hagos yíanor mazé ki leikké dé ói tákile, ziín niki añáráre Mog bagiye ar dase Bormá sorkare continue zulúm gorát asé, héçe dase ín leká asé, Hompara mazé hudú moijjé dé, Busidong, Ratídong, Moundó, ar dase Saittué, hé saittór mazé asé manúic zeçé zeçé niki moijjé, hínor list asé, héçe asé. Hon tarikor mazé, hutúnor mazé, hon dinor mazé maijjé dé, date sót asé, hagos hínor mazé leká asé. Ítara dase hon torika loiyaré añáráre zulúm gorédde, hondilla gorí zulúm gorédde, hoóñtte zulúm gorédde, honnát zulúm gorédde, beggún dase héçe leikká asé. Ehón toó leikké thík asé, ehón oner ham ki? Onorár ham óilde, onorá Facebookot zaiyaré Rohingya FWMN Repatriation Committee buli hoiyaré leikké tákile dase page loi. Onorá dase héçe udún hagos faiba, hagos hínoré dase cíyar diba, cíyar diba, cíyar mazé ekkán ham goríba dé, ottú lekí diba Safety for Rohingya in Arkan buli hoiyaré dase onottú lekí diya foribó. Ottú mui dase page oré mention gorim, ottú asé link di dim page or, one siba maille dase héçe zai fariba. One zudi héçe siba maródde tákile, ziyánot niki one zaito sór, yíanot zai fariba, zaiyaré dase Rohingya Safe Zone for Rohingya in Arkan buli hoiyaré dase tuáñttú lekí diya foribó hámaka. Onottú ekkán ham gorá foribó dé, especially ki ham hoilé, hashtag diyaré, zibá niki hash asé, hash mariyaré Safe Zone for Rohingya in Arkan buli hoiyaré dase tuáñttú lekí diya foribó. Kiyólla ó báiyain, añára nozaní Arkanor mazé hon hálottin solodde. Añára zudi abas tulí dé ói tákile, ziín niki Bormár mazé añárar Rohingya báiyain húdun duk fadde asé, hítara asé ekkána gorí no ekkána gorí cánti fait fare falla, zudi duniyaye zudi saf dedde ói tákile. E hammán gorá giyé dé RAW FWMN, zibá niki repatriationor babote ham gorér hítara, bout zone murubbi ogáira loiyaré, mastor ogáira loiyaré dase, mocora goríyaré dase, e habossín ki diyé dé, tuillé dé. Ehón tuñí zudi boi tákiyaré zudi hagossánore cíyar di no faro ói tákile, ekkán hashtag diyaré zudi Safe Zone for Rohingya in Arkan lekí di no faro ói tákile báiyain, añárattú ar mojburi ar manúic táibo né. Hétolla bóli hoitó somodde báiyain, onorá e hassán hámaka goríba, hámaka zaiyaré dase uggúa cíyar diba, ar comment goitté zibonot no foráiba, commentor mazé yó lekíba dé Safe Zone for Rohingya in Arkan buli hoiyaré tuáñttú ze honó zagar mazé lekát tái fariba. Facebookot aziya dóri ham gorát tákiba dé cúde ki hán hoilé Safe Zone for Rohingya in Arkan. Ze honó zagar mazé tuñí dase comment gorí fariba hénnan. Kiyólla hán hoilé, ziín niki Arkanor mazé duk fadde manúic ókkol asé, ín dase beggúne duniyaye deká fán, zudi deikké ói tákile ekzone uggúa dham maille óile dase ekká gorí no ekká gorí añárar comment cánti óiyaré aibó.